Nang rogin iti panagre-rehistro para iti barangay election, inton umadanin a panagpipili iti opisyales ti barangay. Para kadagiti saan pay nga nakapagrehistro, mapanlaeng sa Commelec office iti iliyo, ken surutan dagiti sumaganad. Para kadagiti SK voters, kasapulan nga si kaket agtawen iti 15 aging gana 18, kasakbayan iti October 25 daytoy atawen. Kasapulan nga si kaket residente iti inna mga bulan iti lugar nga pagbotosam. Iti aplikante ket masapul nga mapanken ti election officer ken ibagana iti kompleto nga nagan, kompleto nga address ken ipakita ti uray anya kadagiti sumaganad. Certificate of live birth, baptismal certificate, school records. Para met kadagiti regular voters, iti aplikante ket masapul nga mapanken ti election officer ken ibaga iti kompleto nga nagan, kompleto nga address ken ipakita iti uray anya kadagiti sumaganad. Current employees identification card, postal ID, students ID, senior citizens ID, driver's license, NBI wenno PNP clearance, passport, SSS wenno GSIS ID, PRC ID ken IBP ID. Daytoy nga panagrehistro ket panagsagsagana iti manamnama nga isasangbay iti SK ken barangay election. Para iti press corps, Karen Joy Reclusado.